Napa jar nang mintuha di pinggang minantuku tu maka inda babujul. Handak batakun supan, kada batakun handak tahu. Satumat mangulih, sumat mangulih ka balakang, parut babujul. Jadi nang jar nang minantu di dalam hati ini, kalau sampai tangah hari ini bisa basi di pinggang paisku ni sidin. Maka sudah bamudal manukar, cari akal. Ujar nang minantu, bah, timbayun jalala. Bahasa kita timbai ha jala tuh. Ujar nang mintuha, wasangkutun alaina. Wah, jar nang minantu malawan nang tuha nih. Ujar nang minantuha, wasangkutun alaina. Amun kutimbai di sini tasangkut kaina. Oh, jar nang minantu, watajunun alaina. Kalau tasangkut tajuni kaina. Ujar nang mintuha, watakutun buhaya. Oh, banyak nang mintuha takutan di buhaya. Sakali ditimbai, sangkut jua ai. Bagitu sangkut, ujar nang mintuha, ini biasanya nang tajun ni nang anum. Karena nang anum tapanjang napasnya. Paham ai nang minantu kalau sidin disuruh tajun. Tajun naik ka banyu. Pais dibawa di pinggang tadi. Sampai di bawah banyu, bukan mancari lunta. Bakuyak pais. Kada lawas timbul kulit pais. Bingung nang mintuha. Ini kok kenapa kulit pais nang timbul? Cakainya minantu tajun tadi sandal, timbul sandal minantu. Ini kada nyambung kulit pais. Sakalinya rupanya minantu tadi kada tahan jua di banyu lawas. Pais saparu di muntung masih. Bagitu muncul di permukaan air, takajut mintuha. Ai, jar mintuha, di mana kau dapat pais? Oh, jar nang minantu, bah, aku tajun tadi tamasuk ka warung kupi. Oh, jar nang abah, mana ada warung kupi di banyu? Lah, jar nang anak, barang bukti, bah, nah pais sapanggal di muntung masih. Nang mintuha kada banyak pikir, tajun payunglah ka laut, taliwat laju, dahi tatumbur tunggul. Badarah padih naik ka permukaan air. Nang minantu malihat dahi mintuha badarah, ai bah, jar, kanapa dahi pian maka badarah? Itu am, jar nang mintuha, ikam nih, makan pais kada dibayari. Ha, lalu sarik nang ampun warung catuknya nih, karena dahi abah tadarah nih. Dalam hati nang minantu, nasib, nasib dapat mintuha sama pada pembual. Orang kalau sudah pembual nih ngalih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, tuan-tuan guru, tokoh-tokoh masyarakat yang telah hadir dalam kesempatan ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Dan terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada sahibul majlis, Bapak Haji Sanusi sekeluarga, yang telah memberikan kesempatan kepada saya guna agar supaya dapat menghadiri peringatan haul sekaligus diadakan halal bihalal di tempat ini yang tadi sudah sama-sama kita dengarkan disampaikan oleh guru kita tentang manakib daripada Tuan Syekh Muhammad Arsyad yang kita sering menyebut Datuk Kalampayan. Hikmah yang kita harapkan mengadakan peringatan haul, membaca manakib baik beliau di masa hidupnya, agar kita ini betul-betul dapat menempatkan orang-orang soleh di dalam hati kita. Karena beruntung bagi kita yang dapat meletakkan orang soleh di hati kita, tapi lebih beruntung kalau kita ada di dalam hatinya orang-orang soleh. Maka di zaman dulu ada seorang wanita bibinian handak bangat meletakkan dirinya di dalam hati orang yang soleh. Datang ke rumah tuan guru, sudah datang bulik betinggal sapu tangan. Sengaja sapu tangan ditinggal oleh tuan guru ini. Setelah bibini ni bulik, ternyata tatamu sapu tangan. Tapikir tuan guru, ini sapu tangan mesti bibini tadi ampunnya. Lalu disimpani sidin, diandak di tempat nang agak tinggi, nang kada terjangkau ulih kekanakan. Kaluku dilapkannya kehingus, maka diandak di atas. Dengan harapan kalau-kalau bibini ni bebulik pulang, kaina nyaman mencariakan, dijulung kembali. Rupanya bibini ni kada bebulik lagi maambil sapu tangan karena sengaja ditinggal. Jadi tuan guru ni asal pagi patang taitihi sapu tangan, kaganangan di bibini tu. Kaina isuk taitihi kaganangan pulang. Akhirnya lama-lama bibini tu ada di hati sidin. Ternyata bibini ini diangkat Allah menjadi wali kutub. Itu baru meninggal sapu tangan. Bayangkan kalau meninggal duit saikat. Aduh, sapu tangan. Da ulun bujur besurah nih. Artinya apa? Beusahalah kita nih meletakkan paling tidak orang saleh ada di hati kita. Karena Nabi menyuruh, "Akrimul ulama fa innahum warasatul anbiya, faman akramahum faqad akramallaha wa rasulahu." Ujar Nabi, muliakanlah olehmu ulama, karena ulama tu pewaris daripada Nabi. Kalau kita memuliakan ulama, maka sungguh kita memuliakan Allah dan memuliakan Rasulnya. Tempatnya di mana? Di dalam surga. Kalau kita betul-betul memuliakan ulama. Mana ulama warasatul anbiya? Pertama, kalau di dalam kitab Nasaihul Ibad, tandanya ulama warasatul anbiya, kalau dipandang menularkan manfaat, kalau dipandang menyenangkan hati, kalau dipandang membuat dingin hati kita. Jangankan orangnya, gambar sidin saja dipandang, itu menyenangkan hati. Makanya yang punya majelis, gambar-gambar orang hebat dipasang kuliling. Kenapa? Karena menyenangkan hati. Nang ada-ada nih gambar para aulia Allah. Kulilihat, adakah gambarku? Dede. Berarti belum masuk wali kita. Karena kita mandang tu nyaman sudah hati. Itu tanda warasatul anbiya. Yang kedua, kalau beliau berkata, katanya tu kalau diperhatikan menyentuh hati, bujur. Karena sidin bacakap berdasarkan ilmu, karena sidin bacakap berdasarkan kasih sayang, bukan karena kebencian, kada. Makanya kalau kita pikir, cakap sidin bujur. Tuan Syekh Muhammad Arsyad bacakap, berkata di dalam kitab Sabilul Muhtadin nang ulun ketemukan. Ujar sidin, sunat sangat bagi kita ini selalu maingat di hati tentang kematian. Maka nang disambat sidin tadi bedahulu dah. Kaplingan ku ambil din sudah, kaya apa lagi? Ujar sidin ingat mati. Cakap sidin ni bujur. Kenapa? Karena kalau kita ingat mati, kita pasti senang beribadah. Dasar bujur. Ulun kalau setiap ke Kalimantan nih, setiap kali tulak kaganangan mati. Di pesawat tu jar 95% nyawa dipertanyakan. Di mana nyawa nih? 5% jua lagi di kantong kita. Nang ada di raga kita 5% jua lagi. Tipis harapan. Karena kita ingat bahwa nyawa kita ni sampailah ke Kalimantan nih. Maka ulun di pesawat itu kada belepas tasbih, maka tebawa tasbih nih. Katik tarus, bekicing mata, tapi hati ni ingat Allah. Istighfar kada kaitungan lagi. Sakali dari bandara menuju ke rumah Abang Ilham tadi, kada ingat lagi ngatik tasbih. Kenapa? Karena kurang ingat mati. Karena di bawah, kamana gugurnya? Heh, amun di atas ngintu, gugur antara dua, mun kada jadi tapai, jadi tampuyak, jauhakan aja. Jauhkan bala lah. Maka kalau ingat mati, pasti senang beribadah. Makanya di dalam kitab Tanwirul Qulub, kalau kita ni ingat dengan kematian, ukrima bisalasati asya, kita akan dimuliakan Allah tiga macam perkara. Pertama, ta'jilut taubah. Kita bersegera bertaubat, bersegera memperbaiki kesalahan. Apabila tasalah, ancap mengaku salah tuh. Sahabat Umar tu urangnya paling jagau sudah. Sahabat nang paling berani, sahabat Umar. Ujar Nabi dalam kitab Risalatul Muawanah, kalau iblis tu tahu sahabat Umar ada di satu jalan, iblis memilih jalan lain. Kada wani teperaungan dengan sahabat Umar. Kalau sahabat Umar ada di Kapuas nih, tapaksa iblis bemalam di Palangkaraya tuh. Kada wani liwat di sini, tarai. Kenapa? Karena suah dipasung sidin, karena mendustai sidin. Itu panjang kisahnya. Kaina bila-bila haja ntu ngisahakan. Artinya apa? Sahabat Umar tuh paling berani, rupanya suatu saat buka pengajian. Sedang pengajian ni tadi mungkin agak taliwat lawas. Lalu nang hadir ada sakit parut, handak bakantut. Makanya ulun di mana haja ceramah kada mau lawas. Apalagi betiga, sumat haja lagi. Karena amplopnya sama. Bagaya haja pang. Jadi taliwat lawas, rupanya ada nang sakit parut, handak bakantut. Ditahani sidin, alhamdulillah berhasil, bakantut kada basuara, tapi babau. Baunya ni tahambur sampai ke sahabat Umar. Ujar sahabat Umar, "Siapa nang bakantut nih? Orang pengajian kenapa bakantut? Ayo," jar sahabat Umar, "keluar ikam, siapa nang bakantut? Baudu ikam sana." Hanyar babulik pulang. Nang bakantut bingung. Handak kaluar, katahuan kawan. Kantut tu ambat kita ampunnya. Maka dalam fikih, kalau kita bakantut babau, sunat mamicik hidung badahulu. Jadi ingatakan haja, bila di majelis tu ada bau kantut, badahulu micik hidung, sah dah tu. Kenapa? Biar orang kada menyangka kalau kita nang bakantut. Menghilangkan fitnah. Kena mun ketahuan urang bau kantut nintu di kita, di mana haja kita bakumpul, ada bau tu pulang. Eh, jar kawan masih Adul nih bakantut nih. Kenapa? Karena inya semalam bakantut kaya itu baunya. Makanya sunat dilindungi. Jadi kata sahabat Ali, "Hai sahabat Umar, baiknya jangan cuma nang bakantut disuruh keluar. Suruh keluar berataan. Suruh baudu berataan. Kaina sudah baudu berataan, babulik berataan. Nyaman kada katahuan siapa nang bakantut." Tapikir sahabat Umar, bujurnya sahabat Ali ni. Kan supan urang. Akhirnya apa jar nang sahabat Umar? "Ulun minta maaf awan nang bakantut, tasalah ulun." Coba. Orang kalau sudah dekat dengan kematian, ingat dengan kematian, dia selalu, kalau salah tu langsung mangaku. Kita ni kadang-kadang kulir bangat ngaku salah. Ada orang di kampung kami jua, kan buluh, buluh, mun kada paham buluh, haur, mun kada paham haur, paring, mun kada paham jua bungul. Urang Banjar kada paham dimapa yo. Nah. Jadi condong buluh tuh, kan imbah hujan, ditatak ulih orang hujung buluh tuh, karena ngalih lalu lantur. Begitu ditatak hujungnya, bingkas ke atas, cagat. Jadi bakas tatakan tuh tinggi, ma 4 meter. Liwatlah orang bedua beranak. Ujar nang abah, "Nak, coba lihat di kampung nih, kada diduga ada urang nang tinggi 4 meter, coba lihat, lihat tingginya bakasnya menatak." Ujar nang anak, "Bah ai, mungkin buluh tu waktu lantur." Cah, jar, pahaharatnya pada nang tuha, awak kakanak kada payah mausul nang macam-macam, jar sidin. Aku tadahulu makan uyah pada bujurnya anak tadi dah. Hah, kan ngalih kita ni ngaku salah. Amun urang ingat dengan mati tu nyaman haja ngaku salah amun tasalah. Ada nang sikung lagi. Urang ni kalau kada ingat mati, nasihati urang harat. Tapi dinasihati urang sarik sidin. Jadi anak urang ni tulak sakulah SD, bulik manangis, bakalahi. Ujar nang abah, "Kanapa ikam bakalahi, Nak?" Inya salah, Bah ai, jar. Oh, jar nang abah, walaupun inya salah, nak ai, kada boleh bakalahi, apalagi ikam salah. Nurut ai nang anak tadi. Sakalinya rupanya minggu baganti minggu, sakalinya abahnya bakalahi wan tatangga. Gara-gara paranggan tanah mangakat nang subalah. Kapung din wan parang kumpang, bukah tatangga tu. Anaknya bulik sakulah. Oh, jar nang anak, bah, bah, kanapa bakapungi diurang? Inya ja maambil tanah kita. Bakalahi aku, jar nang abah. Jangan bakalahi, Bah ai, jar. Kada bulih bakalahi. Tapi inya salah, nak ai. Walau inya salah, Bah ai, kada bulih bakalahi. Apalagi abah nang salah. Ujar nang abah, siapa bapadah? Ai, abah semalam bapadah, kada bulih. Oh, jar nang abah, ngitu kakanakan, amun nang tuha, bulih ai, jar. Itu urang kada ingat mati, ya kaya itu tuh. Tapi kalau ingat mati, kalau kada ingat mati, at-taswif bit taubah tadi. Suka manunda-nunda, maulur-ulur. Kalau masih bisa mailak, mailak. Orang nang suka manunda-nunda tu selalu gagal. Kalau kita ni manunda-nunda selalu gagal, ibu-ibu lah contoh nyaman. Umpama ibu-ibu ni dibawai urang tulak ke pengajian. Ayu, Bu, nah, kita tulak pengajian nah, yuk. Ujar ibu-ibu, kaina haja, aku tahun hadapan haja, mahadang imbah baranak. Rupanya sidin batianan. Hadangi urang tahun dudi imbah baranak, dibawai urang pulang, ayu, Bu, nah, kita tulak pangajian, pian bajanji samalam imbah baranak, pian sudah baranak, kaina aja tahun dudi mahadang anakku ganal. Anak baranak sudah tapi halus masih, kaina tahun dudi mun sudah ganal, ayuha, ujar sidin. Sudah anak ganal dikiyau urang pulang, ayu, Bu, nah, kita tulak pangajian, pian bajanji samalam, amun anak sudah ganal. Hiih, jar, bujur ai anakku ganal, tapi aku batianan pulang, jar sidin. Heh, pabila tulak pangajian yo? Amun suka manunda-nunda. Nang kadua, kalau kita ingat mati nih, wa qana'atul qalbi, hati menerima apa adanya. Urang qanaah tu katanya tarkut tatallu'i ilal mafqud wal istighna bil maujud. Kada usah mamikirakan, malirik nang kada ada, cukup apa nang ada. Amun nang ada gulai nangka, jangan maangan-angan gulai kambing, kada nyaman gulai nangka tu. Karena memang kada nyaman asli sudah, maangan-angan pulang nang tinggi. Mun bini kita sudah inda tuha sudah, jangan mangangan nang anum-anum ngintu. Bebini pulang sidin kena. Jangan maangan-angan nang kada ada, nang ada haja. Cuba lihat kucing. Kucing tu inya qanaah. Inya menerima apa adanya. Kucing tu dijulungi urang ikan kapalanya, makannya. Julungi tulang, makannya. Suah lah kucing protes? Kada suah. Julungi kapala ikan, ngau, jadi ngiaunya, terima kasih, jarnya. Julungi tulang ikan, ngau, jar. Bungul bangat, jar kucing. Cuman awak kada ngarti. Tapi dimakannya jua. Julungi daging dimakannya, kucing inya menerima apa nang dijulungi. Kucing tu diapai haja inya nerima. Hah, masuk ka rumah, inya mananggung ikan, kita sasah, bukah inya. Takipai ikan tu, kada masalah inya. Kita hambat buritnya wan sasapu lidi, tiga kali malacung, ampat kali takamih. Kada sarik kucing. Paling satangah jam, datang ai kucing tu pulang. Bagamat inya di muha lawang, ngiau ja. Istilah kita, boleh masuk ja. Amun kita ambil sasapu, bukah pulang sidin. Kucing tu qanaah menerima apa adanya. Kenapa sebab? Karena kata orang nang bekisah tuh, kucing ni pernah bercita-cita handak jadi urang hibat, tapi tabulik ka kucing pulang. Kucing ini bajalan pagi, dari pagi sampai tangah hari, handak naik ke gunung kada sampai-sampai. Sakalinya kada lawas, mantipur burung tarabang. Sakali batungkas tarabang sampai ke gunung. Umai, jar kucing, nyamannya jadi burung, sakali batungkas tarabang sampai ke gunung. Aku maka am, jar sidin, dari pagi tadi kada sampai-sampai balum. Lalu kucing badu'a. Ujar kucing, "Ya Rabb, cuba pang ulun ni jadiakan burung. Nyaman tarabang ka gunung, sakali batungkas tarabang sampai ka gunung." Karena kisah jadi, karena kalau kada jadi, kada jadi bekisah. Jadi harus jadi. Nah, lalu kucing jadi burung, tarabang taliwat laju, tatumbur gunung, gugur tagulung, minik kapala sidin. Umai, jar kucing, kada nyaman jadi burung, ya Rabb. Nyaman jadi gunung ha, ditumbur kada bagarak. Cuba pang aku jadiakan gunung. Dijadiakan Allah gunung. Sakalinya timbul banjir, tinggalam gunung. Mai ja kucing kada nyaman jadi gunung, ya Allah. Aku lamas di bantai banyu. Nyaman jadi banyu ha maulah lamas surang. Jadikan aku banyu, ya Allah. Jadikan Allah banyu. Sakali sudah jadi banyu, datang sapi. Dua tiga langkah maingkang tabahira. Uma ja kucing kada nyaman jadi banyu, ya Rabb, kan hirai sapi. Bungol bangat sapi ni ja mahirai aku. Nyaman jadi sapi ha. Jadikan aku sapi, ya Allah. Jadikan Allah sapi. Rupanya diikat tuannya di gulu awan tali, ikat ka tihang, kada kawa ka mana-mana. Uma ja kucing kada nyaman jadi sapi kana ikat tali. Nyaman jadi tali ha maikat gulu urang. Ya Allah, jadikan aku tali, jadikan Allah tali. Sakalinya malam kana igut tikus. Ma jadi kucing kada nyaman jadi tali kana igut tikus. Nyaman jadi tikus ha, ya Allah, maiguti urang. Jadikanlah aku tikus, ya Allah. Dijadikan Allah tikus, siang malam kana kapung kucing, ya Allah. Bulikakan ha pulang ka kucing. Jadi kita ni handak jadi nang apakah? Nang panting takwa dan ingat mati supaya senang baibadah. Nang ketiga, kalau kita ingat mati ni, wa nasyatul ibadah, giat kita baibadah. Tapi kalau lupa mati, at-takasul fil ibadah. Maka itu, bulan puasa ini, ujar sidin tadi, mendidik kita untuk menjadi orang bertakwa. Makanya ampat tanda takwa ada pada orang puasa. Yang pertama, tanda orang bertakwa tu sidik, orangnya benar, orangnya jujur. Orang puasa tu harus jujur. Apabila puasa berdusta, pahalanya terancam. Makanya dirayu sangat, dilatih sangat, dididik sangat agar kita ini jujur. Kaya apa haja, kita harus jujur. Orang kalau sudah tamulai berdusta, jangankan orang, mintuhaan bisa dustainya. Aku ada kisah kawan ja bekisah. Bukan ulun. Ulun ni napa nang dikisahkan bukan dari ulun, dari kawan. Jadi amun salah tu kan kita kada beresiko. Kan ceritakan punya kawan. Berarti kan ulun kada berdusta. Memang kawan bekisah kaya itu. Jar kawan, di zaman dulu ada orang pangantin hanyar. Pangantin hanyar ni dibawai mintuhanya mancari iwak, pakai lunta, pakai jala. Nah, mun kada paham pian jala, lunta. Mun kada paham lunta, jala. Mun kada paham jala, babulik ka lunta pulang. Jam 10.30 hari, wabillahi taufik ai lagi. Nyaman jadi penceramah nih. Bila modalnya habis, diulah-ulang, siapa nang tahu. Bawa minantu. Nang minantu ni kebiasaan bemakan pais. Jadi singgah ka warung, nukar pais, digulung di tapih, babujul parut. Handak disangki, supan awan mintuha. Urang bahari itu kan supan minantu wan mintuha ni, kada pati wani bapandir, kada sama wahini. Urang minantu mintuha bagagawian. Kadang-kadang bajalan gin baganding tangan, uhujungnya belecak lawan sidin, gantungan butul kicap pulang tu, maka butul kicap nang ganal pulang tu, mintuha tarus nang kalah, karena minantu ni harat mangucuk daun dom tu, balak 12 kan mintuha manjang mati di tangan, apa kada limir talinga urang bahari, mana handak bapandir awan mintuha tu kada pati mau. Satangah jam makan kada wani bacakap. Nah, jadi dipuntal lah di hujung tapih sambil bakayuh di belakang. Minantu ni kaina ujar minantu dalam hatinya bila nang tuha ni manimbai lunta sadang mangguyur pais di belakang. Rupanya nang mintuha ni kada mau manimbai ka lunta nih. Satutumat itihi ka belakang, napa jar nang mintuha di pinggang minantu ku tu maka inda babujul. Handak batakun supan, kada batakun handak tahu. Satumat mangulih, sumat mangulih ka belakang, parut babujul. Jadi nang jar nang minantu di dalam hati ini, kalau sampai tangah hari ini bisa basi di pinggang pais ku ni sidin. Maka sudah bamudal manukar, cari akal. Ujar nang minantu, bah, timbayun jalala. Bahasa kita, timbai ha jala tuh. Ujar nang mintuha, wasangkutun alaina. Wah, jar nang minantu malawan nang tuha nih. Ujar nang minantuha, wasangkutun alaina. Amun kutimbai di sini tasangkut kaina. Oh, jar nang minantu, wa tajunun alaina. Kalau tersangkut tajuni kaina. Oh, jar nang mintuha, wa takutun buhaya. Oh, banyak nang mintuha takutan di buhaya. Sekali ditimbai sangkut jua ai. Begitu sangkut, ujar nang mintuha, ini biasanya nang tajun ni nang anum, karena nang anum tepanjang napasnya. Paham ai nang minantu kalau sidin disuruh tajun. Tajun naik ke banyu. Pais dibawa di pinggang tadi. Sampai di bawah banyu bukan mencari lunta, bakuyak pais. Kada lawas timbul kulit pais. Bingung nang mintuha. Ini kok kenapa kulit pais nang timbul? Cakainya minantu tajun tadi sandal, timbul sandal minantu. Ini kada nyambung kulit pais. Sakalinya rupanya minantu tadi kada tahan jua di banyu lawas. Pais separuh di muntung masih. Begitu muncul di permukaan air, takajut mintuha. Ai, jar mintuha, di mana kau dapat pais? Oh, jar nang minantu, bah, aku tajun tadi tamasuk ka warung kopi. Oh, jar nang abah, mana ada warung kopi di banyu? Lah, jar nang anak, barang bukti, bah, nah pais sepanggal di muntung masih. Nang mintuha kada banyak pikir, tajun payung lah ka laut, taliwat laju, dahi tatumbur tunggul, badarah padih naik ka permukaan air. Nang minantu malihat dahi mintuha badarah, ai bah, jar, kanapa dahi pian maka badarah? Itu am, jar nang mintuha, ikam nih makan pais kada dibayari. Ha, lalu sarik nang ampun warung catuknya nih karena dahi abah tadarah nih. Dalam hati mintu nang minantu, nasib, nasib dapat mintuha sama pada pembual. Orang kalau sudah pembual nih ngalih, tapi kita bagus. Kalau orang tu pembual, balas bebual, sedekah hukumnya. Kada apa-apa. Orang sombong, balas dengan sombong, sedekah. Orang pembual, balas dengan pembual, sedekah. Kaya apa contohnya? Ada kisah kawan ulun jua. Ulun nih, orang nih merantau. Nang seikung ke Palembang merantaunya. Yang seikung ke Banjarmasin. Batahun-tahun kada bulikan. Bulik taimbai ka kampung halaman. Saling babagi cerita. Ujar nang merantau ke Palembang, ikam setelah merantau ke Banjarmasin, suahlah ke Palembang? Ujar nang di Banjarmasin, kada suah ulun ke Palembang. Di Palembang tu jar ada nang aneh. Napa garang, jar nang dari Banjarmasin tadi. Di Palembang tu jar ada pisang tanduk. Bah, jar nang dari Banjarmasin, di Banjar gin ada pisang tanduk. Tapi jar, pisang tanduk di situ tu luar biasa ganalnya. Kaya apa garang ganalnya, jar nang dari Banjarmasin. Ikam suah lah jar melihat drum plastik? Wadah banyu tu, wadah banyu nang muat 200 liter tu. Han, suah lah melihat wadah banyu nang 200 liter tu? Oh, jar nang dari Banjarmasin, suah ai beisi aku wadah banyu nang kaya tipnon nang ganal tu. Han, jar, pisang tanduk tu ganalnya kaya drum wadah banyu tu. Tu kan kawa dibayangkan dah. Kalau pisang tanduk sebigi kaya drum wadah banyu, kaya apa rapunnya? Nampak bangat bedusta. Nang merantau ke Banjarmasin kada mau kalah jua inya. Batanya, ikam pang jar suah lah ke Banjarmasin? Kada suah jar. Banjarmasin tu jar ada kuantan, periuk, panci, kawah. Kada paham jua tah lagi ulun. Pokoknya kawah ganal begitu. Pancinya ganal banget. Ujar nang dari Palembang, kaya apa lah ganalnya? Ikam suah lah jar melihat lapangan bula? Suah ai jar main bula karap. Itu pancinya di Banjarmasin tu ganalnya kaya lapangan bula tuh. Mai jar urang dari Palembang tadi, gin napa jar panci kegaganalan. Mungkin jar mempersiapkan handak menjerang pisangmu nang di Palembang tu loko jar. Tu sedekah tu. Biar inya tu ampih bedusta. Kita ni kada boleh bedusta. Urang puasa bedusta pahala bakurang. Urang batakwa kada mau bedusta. Yang kedua, tanda orang batakwa itu ada pada orang puasa adalah tawadu, merendah hati. Makanya puasa ni mendidik kepada kita agar kita ni merasa rendah. Makanya dipandang sama, kada pandang orang sugih, kada pandang orang susah, kada pandang kekanakan, kada pandang nang tuha, kada pandang santri, kada pandang gurunya. Kalau sudah sampai waktu buka puasa, semua punya hak buka. Kalau sampai azan subuh, semua diharamkan untuk makan minum bagi urang nang kada uzur. Maka puasa mendidik kepada kita bahwa kita ni merasa sama, orang bertakwa pun kita kada boleh merasa lebih hebat daripada orang lain sekalipun kita hebat. Maka itu kata sahabat Ali, "Kun indallah khairan nas wa kun indan nafsi syarran nas." Jadilah kita di sisi Allah sepaling baik manusia, tapi janganlah kita merasa sesama kita orang yang paling baik. Maka ada kisah. Imbah bekisah ni urang ampih lagi. Masing-masing nutup mun kisah pang tadi, kisah jua. Nah, jadi ada kisah orang ni munduk dalam cerita ni, cerita kawan jua. 10 tahun munduk. Jadi handak ampih sidin. Lawas dah munduk, asa lingu jua. Ulun guru ai ja handak ampih nah munduk. Ujar guru, kada bulih, ikam balum tamat. Ikam balum lulus. Mai guru ja, lawas bangat sudah 10 tahun. Ujar guru, amun ikam handak jua ampih, ada syaratnya. Ikam bawaakan ka hadapanku orang nang paling jelik di antara kita ni nah. Tapi waktunya kada lawas, 3 hari haja. Sakalinya bulik santri nih. Bajalan, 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 tatamu anjing, sasahnya. Bungulnya ja sidin anjing nih. Urang kada salah dikapungnya. Tajujuramba sidin bukah. Bulik sidin, aku paham ja sidin. Orang nang paling jelik makhluk Allah di muka bumi ini anjing. Kenapa? Urang kada salah disasahnya. Pinandu kada suah, punya masalah kada suah. Pernah lah kita punya masalah wan anjing tuh? Kada suah, kenapa disasahnya? Apa salah kita? Kita lalu kada manjajak betisnya jua. Berarti anjing ni paling jelek. Bulik ka rumah, tapikir pulang, anjing paling jelek, tapi anjing kada diberati hukum. Inya mun mati, matilah sudah. Lagian anjing ni walaupun jelek, inya ada punya kelebihan. Dalam kitab Kasyifatus Saja, kelebihan anjing tuh ada 12 macam. Kalau ulun terangkan satu-satu, sampai subuh kada selesai. Kenapa? Memang kada hafal. Antara lain, anjing itu punya sifat tawakal yang tinggi. Kemana haja anjing tu kada suah besangu. Suah lah pian maitih anjing urang menyubelah ka kampung subelah, besangu rantang, besangu nasi bungkus, suah lah? Kada suah. Anjingnya beserah hidup. Semalaman kada makan kada papa anjing tu inya, santai haja. Tapi dia tetap setia dengan majikannya. Yang kita hanyar sawit murah, harunuman deh. Apa lalu? Puasa belum selesai, tarawih selesai dah. Di sana, di sana. Malam pertama panuh masigit. Sampai malam 15 bekurang orangnya. Di sana. Di Kapuas mungkin parah lagi. Hah. Dada harapan kita, berarti kita kada lebih baik daripada anjing. Kalau begitu, jar sidin, aku isuk cari pulang. Cari, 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 tatamu urang gila. Urang gila ni kan kada karuan tampuh. Pandir kada jelas, kurihing kada karuan. Ini jar sidin jelas dah urang gila ni paling jelek sudah. Kenapa? Karena inya kada tahu dimalu. Bulik ka rumah tapikir sidin, urang gila ini jelek tapi inya kada diberati hukum. Urang gila itu kada sembahyang kada papa. Puasa kada papa. Inya handak puasa, handak kada, kada masalah. Inya handak sembahyang kada, kada masalah. Kenapa? Karena urang gila tu kada wajib sembahyang. Karena itu memang aliran urang gila. Ya. Aliran urang gila tu kada wajib sembahyang. Maka urang nang kada wajib sembahyang tu aliran ya tadi. Berarti kan inya kada diberati hukum. Inya memang aliran urang gila tu kada sembahyang, macam mana? Kada kawa diberati hukumnya. Inya mati selesai kada dituntut. Lagian urang gila ni punya kelebihan. Urang gila ni kelebihannya inya kada suah nyambati urang. Suah lah pian melihat urang gila dudukan di warung kopi menyambati urang musim kumpanyi? Coba suah lah? Eh, kada suah. Jangankan ngintu urang gila tu lah. Inya sama inya batamuan kada bataguran. Ulun menyaksikan dah. Di intang punduk kami ni, ini ustad ni suah ka rumah kami. Jadi ulun keluar dari rumah tu nuju ka punduk bahunda. Urang gila nang sebelah sana tu ada tuju ke sini. Panuh parutnya, nangapa dibuatinya. Nang seikung ni inya mun mandi licak ulahnya sabun. Teperaungan kada bebaju kada. Aku handak maitihi, jar ulun, bepandir apa kada urang nih. Sakalinya teperaungan, tesinggul barak bahu tuh, kada bataguran. Han, Jadi bila ada di kampung kita nih urang kada mau betaguran, itu urang gila. Makanya malam ini kita mengadakan halal bihalal untuk saling menyambung tali persaudaraan. Mungkin selama ini sudah terputus, mungkin kurang akrab, mungkin kurang rapat, maka malam ini kita mengadakan halal bihalal, mohon maaf lahir dan batin, minal aidin wal faizin. Amin. Allahumma amin. Demikian saja yang dapat saya sampaikan. Nanti akan saya sambung pada bulan Maulid yang akan datang. Oke, saya kira cukup ini. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.